Sana sa pasukan ng hadiah di rumah nangku sampai ambo main samba. Yo. Memang ada juga ibarat dari angku datuan dan hadiah nang bisiko. Kayu gadang di tengah padang dan baunya di magomatan. Nan babatang sandi aniko. Nan badahan cupak dengan tang. Nan badan tiang balik balabe. Nan badaun ribun jo adat. Nan babungu mungkin jo patui. Nan bawa kato nan bana. Pinggiran jo salis ya. Tinggi ngan tampak Jawa, dake jolong besuruh, tampak manuladan, kapai tempe batanyo, kapulang tempe kabarito. Yo. Ambo takut gawa jo salah, iyo yo angku datuk jo, ambo babaliak minta tunjuk diajari. Apa yang jadi buah persambahan di ambo ko iyolah, nak menyampaikan kebenaran ketiko, hari bayi wakatu elok kini nangko. Anak kemanakan datuk perkatian nak malapin niai maisi adai sare-sare manuang panuan mendudukkan rangkayo hajah ira Pandriani SH istri dari Haji Zulfian Safri Sultan Marahalam masuk ketua Parikah Zaitun dan sana saade saling bago saling koncupa ada sapayong sapataka suku Canego. Yo. Batu kini nataka ada boleh sampai niat jo kawo dun sana kitoko. Tapi dia ada nang karusa limbago nang kasumbiang iyo nyo bapak bekembalian malas tuangku. Ikola buah persambahan masampaikan ke tuang kumang kudu. Dulu boboto minyak tanah, kini boboto lu ampek. Dahulu kata bersinah, kemudian kata capek yang berbagai kelompok. Surian kadang bahan dan pasakah beberapa ampek. Dahulu kata bersinah, kemudian betul capek. Dari tadi berjanji ambo sesatu sekutiko, bayo batido. Kabake nenek mama dan sekolah kamari, ngambil dan tinggal, maliak dan terserah. Nak padek cupak dengan tang di selikong baris di balabe. Baris di balabe, kandungan adat dan pakai. Sungguh pun dan bakian, takut digawa kok tibo. Sudi siasik datang dari nenek mama panggulu dan bepulang. Ion yo nak bajalehkan, basiangkan bahari batarangkan bahulan. Tantang diri rangkayo Hajah Ira Pandriani. Nanlah masuk ke Parikah Tua Zaitun. Nanlah berikrar sasadu sanak sadat kalibago. Di selingkong supa adat sebelum dalam suci taniago. Bah memang ada jo tuanku, nyato ada dengan tumbuh nyato satu berlingkaran. Arato pusako selingkah suku adat selingkah negari. Bah itu terletak suatu tapetnya dalam supa juga tang dalam kandungan adat yang pakai. Segitu sampah dari anggo sampaikanlah di tuanku ke bakit. Kasudi siasat malah tuanku kesilangan pakai ke pokok. Sekian benar tuanku. Ambo nanti dia tunggu dia itu aku bersama mama kantara. Yo lah. Tantangan di diri ambo ku pasan tidak ke baturi kita dua tidak bunyi kan. Yo lah. Nanti bunyi golek di data air lebih awda tu aku dia lah namanya. Tuanku tinggi Canego. Ambo ada belum. Dari Makkah ke Madinah itulah putusan imam na perang. Dahulu kata basunya kemudian kata bas capek. Basi capek saja ambo menyampaikan buah kebenaran ke bakit tuanku. Di hari nan tadi ambo lah berjanji sasaat sekutiko nak mencarikan rundiang kepada jawab pikiran. Nyampang gawa kok tibo suri siasek kok datang dari niat mama panghulu nan dua kelompok tantang jalan nan ditampuah alu adat jo pusako nan dipakai. Bak memang adat juo kok mangaruh Allah sahabi gawang, kok mahawai Allah sahabi rasul, kok babikia Allah sahabi akam. Kok basu ba usaho Allah sahabi dayo. Ionyo bapapakan malah dek tuangku nak jalih bana nan adat manahan tilik balabeh manahan cubung. Siapkanlah bahari, tanamkanlah bak bulan, tantangan rangkayo Hajah Ira Pandriani masuk Parikah Tua Zaitun. Nan laba ikrar badun sana seadat salimbago di salingkong jumpa adat sampayang sapataga suku Cariago nan barado di dalam kaum. Aiko mana masa pakai betul. Saya kira-kira betul.
batuah dan duduk samparan dan tagak sapamatang kepada ambo datangnya salam takzim ujitnya kepada niat mama pengelunan 2 lampe yang gadang masa batuah sampai takumpuannya pituah kesudahan adat ba kok kini tasu salah kato kok tadangan salah tutur iyo batolong malah ambo dek niat mama Allah balega carano ujinya lah sampai nyai kaum menunjukkan Rangkayo Hajah Ira Vandriani SH istri Engku Hajah Delvian Safri Sultan Mara Alam masuk perikah Tua Zaitun di selangkungan cupa adat Sapayuang Sapataga suku Caniago Kanagarian Koto Gadang menurut alua adat jo alua pusako masuk kalau ke alua Malako sampai tumbuh wari batali buek naninda mausai pusako tinggi ini di agama nan mengato adat anu makai Al-Quran Al-Hujurat ayat 10 mengatakan innamal mu'minuna ikhwatun orang-orang beriman itu sesungguhnya bersaudara dan kudia ialah kundi nan merah ialah sago, nan bayak ialah budi, nan indah ialah baso. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kita sama berlindung baharok mahfirah barakah jurahmahnya salamai seluruh kaum kerabat nan kalimbah kana nagari. Sekian fatwa dari ambo penghulu pasukan Caniago. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh pun tuanku surang sampai ambo mantakan sambah sarapit papit nelah ini mama nan gadang bahasa batua dan babucut sabona bulet dan bauret sebara tunggang kapai tapi bertanya ke pulang tapi barito alif lama jadi pandai tuanku nan 2-3 kedudukan di sana ambo nan sampai suku nan 3 jurai nalah do adang tengah rumah nan ko sampai ambo mantakan sama indah tato to bilang gala jo sambah muliakan. Bukan rasanya ambo melampau di melinteh ke hadapan ini mamak sebelah kamari. Tak boleh ayah ke pembuluh, tak boleh katanya mau pakai dia ambo tapi dia perintahan ke bagai tuanku tinggi Caniago. Anan bakalah perintahan ke tuanku. Dia agak nasari rangko hari bayi itu pelok. Kau dan muka suik lah sama sampai nanti amal sama baca. Ibarat berjalan nanti boleh batik ke balai lah sampai ke pulau. Arti jawabannya lah sampai niat ke kawah sedang apakah kajian pokok mendudukan Rangkayo Hajah Ira Vandriani ke Parikah Tua Zaitun. Ba pulau sekarang kini nangko tuanku. Dek karano Rangkayo Ira Vandriani lalu sabu-sabu itu. Ko ombak lah boda-boda puah pasti harus kelihatan. Ko kilek lah berapi-rapi buru halun kedengaran. Ayo nak basiakan bata bari utarangkan bagulan baka tangahkan beliau Rangkayo Hajah Ira Vandriani. Tapi selibat daripada itu tuanku di niat mama nan pais tampuh pulang sebondong kok lamo duduk barso panek lamo tagak paniang ko tibo dan tuo nak morak selo nak mudo nak masalahkah nak pulang ke tapik masing-masing minta dilapih jua tino suci mko dia sakitu bana kata aku supaya nak sakirolah tapi ada pun nama gamang di sepangka gini ko tantangan ko makan jo minum ko indah sasam sagaramnya jo tantangan jo dua indah pada tampenya jo tentang tutur sapu ko indah tak sapu tak persilakan minta rela jo maaf kami di pangkal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sifana ilal bara'i wal waba'i marati bughayru. Alaihi amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.
kita sampaikan juga. Ambo ninjo dilapih pangkatuo pasukan si Kumbang Datuk Pangeran Namudo mengimbau kuda tua Narayau untuk datang berkampung PT Datuk Pangeran Namudo disuat jam 9 pagi di rumah Ranggait beliau di India. Jam 9 ya. Tapi ini aja. Jam 9 ya. sampah namun dibawakan ke tuanku bana aja nama Japui atau lah bana nama Japui kini ko jaga hari sehari angko alik nanti tu undang alhamdulillah lah duduk di tengah rumah itu ke belum pandangan laki kaitan tengah Allah salam kok sagan mo Allah ko elok di pabasukan kasi itu bana aku baca pun ketangkuan. Dari nga tadi minta janji yang bos sataan seperti ko. Ambo wah penitan yang ko tadi kawakin niat di mama. Ko kabuki itu dah berakin kalurah tu dah turuni. Kabuki ada pe angin selesai kalurah ada pe ayin dan ni. Ada pe ayat kabuli ayat kapamulu kabuli kartu kam pakai ada pe anak ke bawah hari. Apa anak ke bawah harinya datang minta dia kusan mamudan insyaallah hari ke bawah hari. Tapi apa minta dulu kami sale ko iyo kito ko iyo ku kamaka kami di bahan ka debo ko iyo kito elok mulai pangka media kami sali ko sekan sambah kan Yo bismillah kita mulai ke sarjana bismillahirrahmanirrahim karantian kita karantian. Awal kata permulaan kalam sampai assalam dari ambo kaganti rokok nasa batang kaganti sirih nasa kapo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.